Na who? Na who, eh? My boy, na me o. Hey, Mama. Na how? You know say you surprise as I really dey for your house, so the one wey don meet up me now. Hey, Mama, she no. I no fit. You don really meet up me. Wetin happen? Abi, if you get some strong something for house, give me, make I drink am first before. No, I get all whiskey. I get all whiskey. But wetin dey happen? Why bring the whiskey? Hey, hey, hey. Ha. The one wey you enter na cry so. Hey, hey, mommy. Cool down, cool down. Hey, hey. Cool down, na whiskey that. You no bring straw. Eh, you too, this one sabi local. You wan do it with straw, no? Drink whiskey so. Hey, hey, tell me wetin happen. You know say I don work for this my boy. I don work. Even the boy wey dey load, wey dey work Bambe for Mile 17 park, wey dey load Kumba Buea Road, they never work work wey I reach the one wey I don work for the boy. The boy break up with me. I say, mami, I hear o, I hear, I hear say na some girl wey dem dey call na Katy Perry. Say na so girl e skin so mark no dey, na so e dey shine so like shooting star. So that height, the girl get height. Say e dey do beauty, makeup thing, dem so kind. That mean say e really dey woman. E go hard you. E go hard you for really challenge that girl. Felicia, I dey come my predicament. They say appreciate the girl. They appreciate the girl. No, no, we just share the pain. No, I just talk as I hear. We dey share the pain, say na communion. Na communion, Felicia. I mean, na me I drive you for market o. I even hear say talk comot o, neighbors around. They get plenty talk the way they talk. They say e dey so, even ring. So na you sef you be buy ring put am for finger. Eh? Maybe na whether that ring may end na only for nails, so e no fit dey enter. Yes, I be dey see say our relationship dey lead na to marriage, so I just say make I just buy the ring, just facilitate. Eh, mami. I say, I hear say even hall, if you don rent all we hall for wedding. Eh? Felicia, you and Kwata Kongosa. No be, na Karo even tell me that one, no. Na Karo even tell me. Karo come keep carry person in private life, dey tell you say he for that wedding, they don marry you. You know for their own house, so they marry am. I know, but you know say he no buy ring. He dey even do it, or even na thread he dey tie am for there, mami. You go spend that kind of money. You don overspend for this guy. I even look am sef, I no even know say na the boy that o. You know all this time wey you don dey hide am. I wish I cook, I no do for the boy. I dey prepare you chop morning, afternoon, evening, like say na doctor's prescription. I'm telling you. Eh. All we bunny bunny dey be for there. I look the thing so I say, eh, the boy charm you na charm you, because I wan even look am sef. E dey like say dey drive for Banda for Memusong. E no comot road. I mean, all that thing, I mean, see why you be dey hide it. Felicia, you wan hope say me taking my predicament for crush me o. No, mami. I say we dey just share na the pain, no. We dey share na the pain. Eh, you know say me I dey empathize with you. Eh, me I know the pain. Eh, all that chop the kids do am for you so. Eh, spend so much money. Eh, for this time, see as you say you don emaciate. You need good living. I take all my money and invest am for the relationship, but we know say e dey lead to something fruitful. I know. Invest. Eh. But you, if na wrong investment. I no fit dey chop. All chop e go na for you. I tell you, small small, I see you sometimes you go make chop so plenty, ekwang, all that kind thing dem so. Na who wan call me for this kind time? Well, mami, continue. Eh, if you imagine, all kind thing, I no even put chop. Dem dey say a way to a man's heart is through his stomach. Never see my pass na through his stomach, I secure the one. Where? Tumbus, na which Tumbus school I never go. Move all kind belle. So that way family planning for my hand. See as I dey fat, see as I dey fat because of family planning. So you be, so all the time say you be don dey do na abortion. Well, mami, that means say beyond this thing you say, get to go church, you know. 5 months old belle, I don move am. So the thing dey pass na how. 5 months old, the pikin no comot run. You know say I no dey work, no, I no dey work. Yeah, mami, you be expert for that kind thing there. Well, I don tell you, see, you get to live your life, oh. You get to live your life. I don look that boy, I don see you. All the time say you keep talk, so I talk say maybe you hiding na even because of the kind way me look. You know, you just get to live your life. You no see the way me I dey live my life. Man don die, but I dey, I dey here. I dey my. After I really spend money go learn makeup so that I fit look spontaneous for you, easy leave me. Eh, mami. You know, when I see the makeup, so I know say you really learn am. I learn am. I really bend down and learn am. Well, you know, say na for UK I learn the work now. I hear say the girl talk, and I say you do na millipede makeup. Say you do. Oh, I say, ah, how this girl go talk for you so wey you know nothing the way you don do for this life. Forget that guy. Anyway, I beg, I want to forget about this boy. Na wetin these people dem know. Na wetin these people where? Na wetin these people. I say make I. You sure say you no owe them? No, no be na debt. Na people dey wan tell me about this your breakup. You know the whole quarter people dey talk. Yes, na Mado dey call me, so I be sure say na about am wey you wan tell me, but I no be willing for here. So anyway, make I tell you something, mami. This thing dey so. That one so, na even man. Take care for yourself, you understand? You get to take care for yourself. Focus on your life. Eh? Me, I fit even recommend you. You know say as me I dey grow, me I dey chop, even if plantain thing sef, I dey chop, I dey take now. I even wan go na market go buy some small small plantain thing. No, no, mami, no do am so. You make I tell you something. You see as the thing don happen so, you get to take care for yourself. You get to look good. You get to treat yourself well. When he look you, you know say he lost something. You know, you get to take care for yourself. The thing wey you dey chop am, you see that girl skin dey shine so. Na because of also the kind thing dem, the diet wey dey take am. So when the guy look your skin, he look like this, e dey like say you dey warm for fire. Why that girl dey glow? You understand? So make I just go bring you some this one. I talk say no, I go come see you. No, I say you come. You sure? The woman dey take style dey crush me o. Two things dem wey you fit use am for this breakup, you know. Na this thing this. See, na Afro braids. You know, no, you used to make am for you. You know say I prioritize all my life. I dey take it to the cook and go give na the boy. No, for me, for inside the chop, I dey cook and go give na you. For make your skin, if you inside chop for that girl, see as they get the glow, you know, low on carbs. So na im this, they get soya beans, they get sweet potato. You know that thing there. Yes, Afro braids now. Wey dey be located for Buea here for Bokwango, opposite Bokwango market. They dey hold na cassava, na cabbage flour this. You know, you fit use am. Make e dey chop you fine, keep your skin fine. All the thing dem so maybe na say you dey compare. I mean, yes, they don get some new product, cassava flour. Cassava flour. As flour don expensive now, so they use cassava flour for bake, fry puff puff, do chin chin, all the kind thing. Ukraine war go make am all thing, all thing flour dey only go up. So if you this one, e be economical, e dey, you know, e be healthy, low on carbs and all that kind of thing. So you fit keep use am. Na for keep waste time. See all that this wey you take am, so you go keep give the boy. E dey take am dey chop na that girl, they get the fresh. And my own don finish for house. No, mami, you go take the one there. You understand? Me, I want am. You know say I say our priority is your health and strength. You go need strength for the breakup. You go need am. You understand? Yeah, because I wan pass now for their shop now, so I go surely get the cassava. Yes, that's cassava. Now I use advantage as flour for price on rice, so I don buy cassava, dey use am in place of the flour. Yes, so mami, okay, no problem, no. Well, you come for wrong time o. Me, I wan comot. I get some small talk I wan go talk about Miss Pa. Felicia, wetin you carry go Miss Pa house? No, Miss Pa. You and Miss Pa, una start communicate na when? Mami, abeg, if na that breakup wey dey don move you for this thing, dey hot you for skin. No bring am for me! No bring am for me! No be I tell you. See, no be I tell you go spend for boy. No be I tell you go spend for Amaka. Na my name. Na Felicia. Na my name una wan go put am for down. That's not the problem. Na my name. Na wetin wey dey Na my name. Me I tell you. I no know say na my name you wan go put am for Miss Pa house. I no know na my name I wan put am for Miss Pa house. But e go fail you as election day. Carry am go, carry am go. E go fail you. The relationship e go fail you. Mami, take box. Take box. I take small go get am for the boy. Maybe beg him, maybe fit take me back now. You be disgrace. You be disgrace, Dorcas. Comot me for house, comot me for house, be disgrace. You wan go cook again, go give man. See, as you wan go cross my neighbor, Miss Pa, so e go hook you for neck like bone. E go tie for your neck like bone. E go tie for your neck like bone. Wetin you carry me come for your house? You useless old woman. You go remain as widow, no man begin to look you. The one wey be look you, the one wey you be get, you know na slay queen. You know na slay queen, yellow girl. So the guy be like yellow girl. E don go there, idiot. Idiot, wash tom tom. You go change socks to green. Idiot. Nonsense. See me so I go meet up Miss Pa. We put your name for down. We put am chapter chapter. Nonsense.